Ho kartaun tuan, sei bele vota, ho foun bele vota hotu. Mas iha ida tuan ne'e, sei iha mós nia regras balun atu ne'e ba oin ne'e, ita tenke bá atualiza. Obriga ita para tenke bá atualiza. Karik tempu besik ona to'o eleisaun mak balu seidauk bá atualiza sira-nia kartaun, mas sei iha rekizitus balun katak ita bele vota, sei autoriza ita bele vota, mas ba oin, ita-boot tenke bá atualiza ona ita-nia kartaun eleitorál. Tanba planu Estadu nian uza sistema biométriku ne'e ba oin sei iha tan buat barak mak sei. Se ita-boot nia kartaun eleitorál lakon, ha'u sente ou lei hatete katak sei la vota. Ita, ha'u sente ita hatene katak sei la tuir vota. Tanba ne'e, kuandu besik ona loron eleisaun, ha'u husu ba ita hotu atu kuidadu ita-nia kartaun eleitorál sira ne'ebé mak ita uza ba vota, i uza ba nesesidade seluk tan. Karik ha'u-nia resposta mak ne'e. Obrigadu. Seluk. Ko'alia kona-ba direitu atu ezerse ita-boot sira-nia direitu ba iha eleisaun ne'e, ema ida la bandu ema ida. Ne'e obrigasaun para ita tuir. Kona-ba hahalok sira ita ema halo iha momentu, mas ho kondisaun normál. La'ós ita husi uma, lanu kedan, mai mak ko'alia tuir ita-nia vontade. Posibilidade ne'e bele hamosu fali krime sira seluk. Loos ka lae? Kuandu ita la iha étika iha komunikasaun. Diferensas buat ida para. Polísia tenke ser halo observasaun ba situasaun. Nia tenke ser iha responsabilidade. Tanba sentru votasaun hotu-hotu, ita sei destaka ka, ita sei koloka ita-nia membru sira ba iha ne'ebá. Tanba ne'e, hahalok krime sira ne'ebé mak liga ho buat ida krime eleitorál, hakarak lakohi tenke ser ba iha prosesu. Kuandu situasaun sira hanesan ne'e, autoridade polisiál ne'e sei halo asegurasaun ba ema ne'e, mas la impede ema ne'e ninia direitu atu vota. Loos ka lae? Loos ka lae? Ne'e. Agora, kuandu ita ba kondisaun lanu, ita asegura tiha sira, apa, ne'e atuasaun ne'e la'o ba ita-boot sira ka? Tanba iha tentativa ona, tenta para atu perturba, tenta para halo impedimentu, ho forma ka meius ida lanu. Ita mai ho lanu, ita-nia hanoin ne'e la normál ona. Tanba ne'e, lei oida. Tenke ser halo asaun no atuasaun, no asegurasaun ba iha sidadaun ne'ebé mak iha hanoin para atu perturba. Perturba nakoni, perturba ne'e dehan tenta para atu estraga prosesu festa demokrasia ba iha lanu, unu ne'e viola ka lae? Ita haree, se ema lanu, mak nia mai hakmatek, tuir prosesu sira-ne'e ho di'ak, posivel kuandu polísia ne'e langsung bá kaer fali ema. Loos ka lae? Kuandu ema ne'e ho kondisaun lanu duni, mas nia mai nia hakmatek, nia tuir prosesu sira-ne'e. Situasaun ne'e tenke ser hakmatek. Polísia sempre iha prontidaun ba iha prosesu sira, ya. Komandu PNTL Rejionál Oekusi Ambeno, ita prontu hela de'it. No ita koñese malu, sé mak gosta halo krime ne'e ita hatene hela. Loos ka lae? No estudante sira ne'ebé mak esperiénsia sira durante ne'e, iha festa demokrasia ne'e, ita Oekusi seidauk rejistu kazu ne'ebé ke boot. Seidauk. Ita bele rejistu kazu sira, kazu ki'ik sira, liga ho prosesu eleisaun sira-ne'e, mas boot ne'e seidauk. Tanba ita ho konsiénsia ne'ebé maka aas, no ita respeita. Iha kona-ba direitu devér. Tanba konstrusaun ba rai ne'e kan responsabilidade ita-nia hotu. Sistema ne'ebé ita adota, ne'e bazeia ba istória ne'ebé kada nasaun enfrenta. Konstituisaun dehan ita bá rejistu. Maibé liafuan la'ós obrigatóriu ne'e la aplika hanesan iha Austrália, iha Brazíl. Obrigatóriu ne'ebá ne'e nia tenke bá vota. Se la vota, nia la iha direitu ba pasaporte. Nia mós parese ke atu servisu kontratu iha fatin ruma. Estadu sei haree hela tanba primeiru ita la hola, ita toba de'it iha uma laran, ema hotu servisu, hein para ema han, ita hotu bá. Ne'e kan iha sansaun ida dehan, ita se moe sei iha, ita mós moe, ne'e? Moe tanba ohin ha'u la servisu, ha'u labele han. Apalagi ida be la vota ne'e, nia mak ko'alia maka'as liu dehan estrada la di'ak. Ne'e, kestaun ida ema bolu dehan nasionalizmu, patriotizmu, ne'e mai husi ita-nia fuan. Ha'u iha nasionalidade, ha'u iha ema hanesan interese ba ami-nia Estadu, ha'u tenke bá vota, hili partidu ida ne'ebé mak ha'u sente ida-ne'e ho konfiansa atu lori. La'ós parte nia mak haree ema ne'e iha duni komitmentu, iha hanoin ne'ebé di'ak, vizaun ne'ebé di'ak. Mezmu lokál Oekusi nian mós, imi tenke koñese, halo distinge, hili ema ne'ebé bele lori imi. Imi sa'e mikrolet mós imi hili. Mikrolet ne'ebé iha gravadór di'ak, fatin tuur di'ak, xofer la lanu. Lejitimidade legál. Polítika katak ema hotu-hotu apoia. Legál karik la tuir eleisaun legalmente prosesu ne'ebé la'o. Ema tenke tuir eleisaun. Ita seidauk iha lei ida atu ida iha nasaun ida-ne'e laran. Polísia halo atua, mas polísia labele ko'alia eleisaun. Tanba eleisaun la'ós obrigatóriu. Entaun, CNE nia servisu, STAE nia servisu, oinsá aproxima. Liuhusi edukasaun sívika ne'ebé CNE hala'o, edukasaun votante ne'ebé STAE hala'o. Aproxima nia dehan, korte beta bá liur. Pasaporte la iha, labele bá liur, tanba identidade ita-nian. Maibé, sira-nia boot sira iha pasaporte, sira bá Austrália, bá fatin seluk. Tanba ne'e mak edukasaun ne'e importante atu muda ita-nia hanoin. Ita labele tama tan fali iha nakukun laran. Nasaun ne'e agora independente, nasaun ida modernu. Simu buat ida tuir ne'e. Analiza, haree duni faktus iha ka lae, tanba ne'e maka eleisaun ne'e ema bolu dehan ita tenke tuir, fó ita-nia votu. Se ita partisipa ho di'ak, fó ita-nia votu, manán ita kontente, la halo di'ak ita iha direitu para kritika. Kuandu la iha, la halo buat ida, la halo servisu, morál la iha atu kritika. Betul, eh? Agora ita hakarak surat lalais. Hein lai uitoan. Tanba ita-nia responsabilidade hanesan umanu, responsabilidade hanesan Estadu, ita la halo. Ne'e hanesan aproximasaun, ne'e? Atu nune'e para muda ninia hanoin, ne'e ka? Ohin, polísia dehan, ita bá votasaun tenke preparasaun. Tanba ita deside nasaun nia destinu. Tanba ne'e labele bá lanu dehan, I love you, ne'e? Oh, ne'e, suru. I love you, oh, di'ak duni, hadomi duni kandidatu ne'e, partidu ne'e. Mas lei dehan la husu ó-nia opiniaun atu hakerek I love you, ne'e? Ne'e ema bolu dehan ne'e kontra ona prinsípiu. Entaun la sura. Entaun loron tomak ó bá atu halo saida? Ó lakon ó-nia tempu, lakon família, la halo servisu, ó bá, bá. Ne'ebé presiza tenke esplika didi'ak ida-ne'e, ne'e STAE nia servisu, ne'e? Ida ne'ebé mak ita bele fó tan. Servisu hamutuk ho PNTL, ita rezolve problema Waibobo nian, ne'e? CPD nian fatin. Komandante Maulu ta altura. Momentu ne'e ha'u bá ne'ebá. Foufoun bá ne'e sira la tau tara-tais hanesan ohin ne'e. Ohin ne'e pelumenus drum-band simu ha'u tara-tais ha'u gosta, ne'e. Ami bá Waibobo bá sira la tara-tais. Tanba dehan prezidente rai-liur altura rezisténsia matak ita-nia brigadeiru José Trix, hela ha'u-nia uma, ita hotu luta, ha'u haree imi di'ak, ha'u la sura ha'u saida fó ba imi. Agora imi-nia tais ne'e imi sura fali, eh? Ha'u ko'alia ho imi la rona, ne'e? I kusta ami hanesan dame malu di'ak lai. Prezidente Baitan dala ida. Sira bá ko'alia ha'u-nia maun, labele fó sira. Ne'e, ó sira mai sintina de'it iha fatin-fatin ne'e, bele sunu uma. Ne'e soe be arbiru de'it, tanba fuuk naruk, buat sira-ne'e hotu ne'e. Adi husik bá, sira mai iha sintina, imi iha la'en ne'e haruka moos. Tee iha sorin hamuka moos. Hanorin sira dehan tenke sintina iha kuak laran. Muda sira-nia hanoin. Se lae sira ema kiak ka, fuuk naruk ka, ema aat ne'e, ne'e ita hanoin dehan ema nia intelektualidade la iha. Ema iha. Agora, aprosimasaun ita-nia, ita rozon. Ita agora, sira la'ós ona CPD, agora sira UNISBA. Sira tuir ona votasaun, sira iha ona kartaun. Ida-ne'e mak dehan susesu ba timoroan. La halo buat barak, halo uitoan. Klaru. Tanba sira-nia prátika, sira mós hanoin ida dehan importante ba rai ida. Maibé diferensa opiniaun. Sira dehan ba ha'u kartaun be BI ne'e la loos. Tanba kinur fali. Buat ne'e, ne'e loloos hanesan la'ós STL nian ne'e. Ne'e ida primeiru ne'ebé atu halo ne'e mak muda kartaun. Ou lae, imi ne'e kandidatu an, ema ida matenek ba sai Ministru Justisa. Oinsá lantik aban muda kartaun. Entaun úniku dalan ida-ne'e. Maibé ita ko'alia de'it, ita iha de'it liu, la vota tan ne'e, ita-nia morál ne'ebé. Ala. I sira momentu ne'e, sira mós rona, ami bá dala hira, rezolve tiha kedas sira-nia problema. I problema to'o agora hotu. Ne'ebé, imi dehan sé ne'e ki'ik, mas kontribui ba rai ida-ne'e. Ala. I imi dehan esforsu, ne'e bele sai realidade, tenke aprosima, ko'alia di'ak, ho ezemplu, bele la'o. I ita agora la'o di'ak. Espera katak ita-nia líder sira hotu-hotu hanoin oinsá para halo situasaun ne'e. Imi sira mai, halo di'ak liután. Ha'u-nia pergunta ida-ne'e mak ha'u bele fó esplikasaun. Obrigadu barak ba atensaun. Alin-oan sira, komitmentu nafatin. Ita agora ne'e iha ona independénsia, rai ne'e ita-nia. Sin, ohin ha'u dehan ba alin-oan katak eleisaun ne'e parte ida fó ita-nia perspetiva foun. Perspetiva tinan 5 ne'e kan avaliasaun ba tinan 5 agora. Ema ko'alia estrada, ema ko'alia ponte, ema ko'alia irigasi, ko'alia buat hotu. Agora buat dehan polítika partisipativu. Katak ha'u bá urnas, ha'u bá deside nasaun ne'e destinu. Nasaun ne'e atu bá oin presiza fihir, presiza fihir organizasaun, mai ne'e tenke aprende mós ita-nia kultura. Se lae fila fali mai kultura ita haluha, ita la konsege tama iha prosesu ne'e nia laran. Entaun dezenvolvimentu ne'ebé ita halo labele korresponde ba ita-nia sidadaun sira iha fó. Ema Oekusi oan sira respeitu tebes. Katak, lae. Es kolega sira seluk, dehan liman naruk ne'e ema lakohi, lae. Ema nia osan lakon, ida-ne'e lakon, buat sira-ne'e. Ne'ebé imi sente orgullu katak kultura ida imi iha, mezmu ita kiak, mezmu ita la iha posibilidade, mas ita-nia responsabilidade, ita-nia hanoin importante. Ha'u só ema Oekusi. Tenke partisipa, tanba imi haree dehan benefísiu ne'e boot. Kuandu ita la halo eleisaun, oinsá ita selese ema ida. Oinsá ita koñese dehan ema ne'e sai primeiru-ministru ne'ebé di'ak. Oinsá hatene dehan prezidente ne'ebé di'ak. Oinsá hatene dehan ida deputadu. Liuhusi selesaun. Liuhusi kampaña. Obrigadu ba tempu. Ha'u naran Antonino Neno. Manorin duni iha ne'e, eskola ne'e. Ha'u hakarak hato'o de'it, kondisaun estudante barak liu, iha eskola, kuaze atu eskola SMA sira hotu-hotu, bahkan iha SMP mós, idade mós natoon ona bele, era. Entaun, hakarak hanesan ne'e. Liga entre STAE ho suku, atu bele karik, labele konsege prepara nia an ba estuda. Ne'e maka, hanoin ida-ne'e mak sujestaun de'it ba señór Prezidente, se karik, hamutuk ho STAE bele, STAE distritál ka munisipál atu bele koordena buat sira-ne'e atu bele hamenus, Ida-ne'e hanesan sujestaun de'it, i karik ita-nia tempu mós la'o daudauk ona. Ita termina sesaun husu no perguntas hanesan ne'e. I iha ajenda tuirmai, sei iha konkluzaun ka ensera husi ita-nia diretór ba meza atu bele atu Sin. Di'ak, koko atu ko'alia uitoan kona-ba sujestaun iha hanoin ne'ebé mak ohin di'ak husi mestre António. Antes ne'e, planu i haree mós orsamentu. Tanba ida-ne'e, resenseamentu ida agora tun ba iha postu no iha munisípiu ne'e, ne'e mós bazeia ba planu sira ne'ebé mak antes ne'e planeia ona. I liuhusi planu sira-ne'e mak haree mós orsamentu atu tun to'o iha postu. I depende husi iha nasionál ou iha sira leten. Kuandu atu hala'o tun ba iha baze ne'e, ami mós depende husi leten. Kuandu orienta dehan tun iha postu, ami pasti hala'o iha postu. Se tun iha enkontru ruma, ou diálogu ruma bele hato'o ida pergunta sira ohin. Ida-ne'e di'ak. Tanba eleitores barak maka seidauk atualiza sira-nia kartaun eleitorál, i barak mak dokumentu seidauk iha, i seidauk bá rejistu sira-nia kartaun eleitorál iha biométrika. Tanba ne'e hanoin ida ohin ne'e, hanoin di'ak. Obrigadu. Osa. Fotokópia, mas lae. Tanba ne'e mak ha'u-nia enkontru sira hanesan ne'e importante para ami mai ho ekipa ne'e, STAE, iha parte governu, liuliu diretór jerál sira ne'e. Ita buka dalan oinsá para fasilita. Primeiru tanba, imi sira-ne'e tanba, oinsá para ita sosializa, ko'alia, depois buka dalan. Tanba ne'e maka sei reuniaun ruma ho Ministériu Estatál, reuniaun ho Ministru Justisa karik, ita buka took alternativu oinsá para atu bele, eskola mós bele organiza. I loron ida hanesan ne'e mai ho ekipa STAE, mai ho iha pás, estabilidade nia laran. Tanba ne'e maka ita sei enkontru ne'e ko'alia oinsá para atu buka solusaun ne'ebé di'ak. Se STAE preparadu, CNE mós iha, Ministériu Justisa bele preparadu, ita bele loron ida tomak bá de'it fatin ida, hanesan eskola, ita halo para sira halo kedas sira-ne'e. Dada malu. Atu bá dehan ami-nia guia de marcha iha ka lae. Ai dehan guia de marcha ne'e mak sai tiha objetivu, ema be atu halo votasaun, be buat ida importante ne'e ita la bá, ne'e. Ne'ebé ami ohin mai mós soe hela hira, perkuan hela, oan hela, mai periksa tan iha dalan sira-ne'e barak. Maibé tanba ita-boot sira, koordenadór. Obrigadu. Karik sesaun atividade ka edukasaun sívika ohin loron iha fatin ida-ne'e, nia ninin mak ne'e, rohan mak ne'e. I iha biban tuirmai, ha'u fó ba diretora da eskola atu halo netik konkluzaun no ensera ita-nia. Ita hakat ba ne'ebá, ita sei hasai foto hamutuk iha oin. Obrigadu. Tempu fó ba diretora. Oke, di'ak. Obrigada ba MC. Mai, limpa ka? Masa lima kuarter lai. Mai vizita ami-nia eskola kampung ida-ne'e, hanesan ha'u ko'alia la'ós kampung an. Ami agradese tebetebes ne'e ba atividade hanesan ohin loron, ha'u hakarak ba ida-ne'e bele ita halo kontinuasaun fali ba tempu seluk. Tanba ida-ne'e presiza duni ha'u-nia oan sira bele hetan ne'e esperiénsia atu sai hanesan eleitór kalan to'o ohin. Tanba ba ida-ne'e ha'u ko'alia ba sira, tenkesér ita simu. Tanba ba ida-ne'e importante tebes ba ita-nia eskola. Jadi agradese dala ida tan, obrigadu ba Sua Exelénsia, ekipa tomak. Semoga suatu saat nanti kita bisa bertemu kembali. Labele haluha SG Baki, tanba SG Baki ne'e úniku tebetebes. Kampung maibé iha kampung ida tan, iha pelosok. Ne'e eskola Puin Benu ho Leolu Benu. Maibé agradese, ami-nia aprendizajen la'o normál hela, depois ami naran SG Baki mós, to'o nasionál sira hatene ona liuliu husi UNTL. Tanba ami barak iha ne'ebá, prestasaun barak, agradese. Boa tarde. Di'ak, obrigadu ba ita-nia sorumutu ida-ne'e, nia ita remata ona iha minutu hirak ne'e nia laran, ha'u bele esplika ba audiénsia no públiku liga ho ohin CNE no STAE realiza edukasaun sívika iha Oekusi, Pascoal. Sin, ami STAE ho CNE, rede estudante sira barak, i sira ne'ebé atinje ona 16 ba 17 anos. Tenke hasai ona kartaun, kritériu sira ne'ebé sira iha. I segundu, ita tenke esplika ona tanba saida mak presiza iha eleisaun. I eleisaun nia benefísiu ne'e saida. I Oekusi, depois de iha mudansa lejizlasaun balu, ne'ebé uluk Oekusi ita iha prezidente autoridade, maibé ne'e hanesan nomeasaun husi sentrál. Maibé haree ba evolusaun ne'ebé la'o, katak dezenvolvimentu presiza mós tenke figura ne'ebé importante. Mas figura ne'e la'ós de'it konfiansa sentrál. Ne'ebé pertense, ema ne'ebé iha vizaun, iha hanoin, matenek no kontribui ba nia rai. Se tanba ita foti de'it, iha vantajen, iha mós dezvantajen. Fiar ita fó, mas de vez em quando ita-nia eleitór sira kraik, sira ladún garantidu ho ida-ne'e. Entaun, agora ne'e, Primeiru-Ministru, liuhusi deputadu sira, sira hanoin di'ak liu, eleisaun ida hanesan mós munisípiu sira seluk. Tanba sei iha. Hanesan iha sosializasaun ida-ne'e. Ha'u hanoin povu Oekusi, povu Atoni, povu ne'ebé preparadu. Povu ne'e sempre tau pás, estabilidade ne'e sai númeru um. Entaun, sira-nia kontribuisaun nafatin, tanba ne'e ba edukasaun sívika, edukasaun votante ne'e, ba populasaun em geral, ba mós esporte direitu ba konstrui ita-nia rai ida-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin husu sira hotu-hotu iha kompreensaun para bele partisipa eleisaun ne'e ho masa. Obrigadu, señór Prezidente. Ok, di'ak maluk sira, ita foin entrevista ho Prezidente Komisaun Nasionál. Di'ak.